जैसे मेट पेट के नॉन लासो PGR VGR eviction mate ka tharle nang ji afuthak ili tum asiyem tuliram ronghang ake hai alangli hin pen eviction ke claim une da theke subjudice possible subjudice ko pimata than ponpo la pen alangli jong se claim dat lo polotang te lake contempt of court mate court aphan karkan man dat po alangli sungkrung po lasi eviction bangke claim thek thelo pusi alangli hin pen rat aphan than lo asi ongdung tumbangke RV RA alam chini dun pami mete je pot si komande bangke kalangbon pu hok tin dun ko tumta du kok ta hai lasi pining ve nili ke bang athi bangal hello a hok pet alam bangke rara tum klar dak pen chini nei alam jong se klar dak de pulotang te ining ta kang thek the ining ta rong thek the alam jong se klar dak lo pulotang te ining jang ji nangi ma ining karong nangi ma labang si chini po na se pining ve nang tum pen ka ching ki alam thek la son vet lo labang so PGR VGR eviction na futak ili tum klar dak pen chini na an ke la so aphile ili tum kupi mai claim ji ge matha thulo na neli mo alom lam lahai ke than tang thailo pulo tang te nang tuma hin pen nang kar ju alam the ta menili lam the nang thak dun po nang boy dun po ta ke ching si bang ke le tum alam the bang chini pa mesina se don marli tum PGR VGR konar lo pulo tang te ke ching si bang ke la ke PGR along le la ke nijang kar biang long west kar biang long lake kupli alang roy akung nijang kar biang long kupli alang roy akung sidulo haladak chiri suri kep sose along liat dang thepo dulo lapen haladak kachini duna teng protang te kona mana ke cheke biatum dak do loksi amunit aphail daladak bangsuri crazy sose amonit dak dolo adon jong si lakhadam pulotang tela dak don suri hinira narkep anbake do lasila so PGR VGR eviction bangke claim nangi pu bangke le tum mantuni pantai tum na hangkong wang bom lo ningje bom lo lapen alo ketok pen da pi bom lo pura pusi wang bom lo sita ile tum ning ve ke than ke cheng po nai bangke RD ke nai bangke lake suri hinira inkoira pli 2024 thang achiklo February achiklo KSA claim bang pho tum eviction claim nangi po lang tum che song lo dharna dolo amar hala so dharna ahot la PGR arlo ke do akiche atum tengkheng dun dutlo a jeep agari theng dun dak lo a fu da theng dun ak lo avi pa license en lo lai hui bangke itum ta rat la ke theklong hor lo la pen la so aphi ningjang je kadok bera thur pak lo crep horni 15th February 2024 thang achiklo ni phai crep ho labang sor ni bangke litum la nijangkar bianglong kheroni pulo ahok pet ke phelang pi pula phelang pi towar kok pli dolo chariali la so towar kok pli along si kaddo kave ilitum haladak kar bianglong arat haladak che tong si ilitum che song lo towar long ingni thip gari motor pache leng ni pin si ilitum che song lo la so phi council penang cha toy dun lo EM Omol Singh tisu ake hai la pen MLA Dor Singh rong ha ke hai penang cha toy dun lo chingwai nang pulo la pen di phu long chingwai der phi ni phaing koi 20th February ar ni bangke Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction order bangke pidatlo dak pen alang litumophan thurnon damnon peri phule phukok
kadok be cheti lubra dak pen thunon po bangke order bang pidelo sita hala sor ni pen piniar ni an eviction puge dak asim asap thang ta ave chujeng badjir thang ta claim clip pinang la dake odam dob delang claim clip pin thang ta bela ke claim ke son vet lo sorkari gaumbura tum phan amen than pet pulan vet sorkari gaumbura tum ha men than pet po bangke ning karong ning ke oi thang alam ta ve te claim thu bangke non phi bangke biplop mojumdar po phan bangke puthot sorkari gaumbura puta pithu det talale sono sita non alam thinang ke liye bangke non choche pin ben ka che song phelang pi long che song lo che song bom lo pin yan ke ni crazy ni ke ni nang pleng lo sita tuliram rong hang ke hai phan pherang ke tumpen karjuo hut si ya ma ke hai ke thak dun kupilo la dak lo nang tum ta semenang karju dun pasik dun lengi bangke subjudice amasi nilitum claim thekte dat lo lasi subjudice puge kupi phansi ki pudama karbiela me jethan lo polo tangte la bangso akes ke lake court along kaching sai tangte lang non si ching sai bom lang lan vet da phansi subjudice pu non si ching sai bom lang apot si nilitum eviction bangke claim thekte dat lo nili eviction claim dat lo tangte lake contempt of court man dat po court aphan karkan man dat po pusi cm ke hai bangke che thak dun seta nili non dakapek larang tung bang la hello ho akis ching sai bom akis juje sek mate subjudice do bom esek hot council atum eviction claim unima hala solam the ilum charjulu pulutang te nili paklar po court pen isi kaningje do ho nili english pen asap so pu frui po karbi pen ko than thu po there is no automatic stay of an administrative or statutory order merely because it is challenged before a court the order continues to operate unless it is specifically stated court along ching sai bom pu a lingsi halaki pitanga order ke sangrui lo pukali sangkok lo pukali court along ching sai bom lang akis jujelang pu apot si hala ki pitang non ke council pulo council pen ki pitang order ma kaprek state pen pi pu same hala bangso order ke sangkok ji pu alam lake avi jong si court pen sang tha claim ri tha pula ke jong clock thek lor ki pu tok lor ave pulutang te council punon state atum punon ki pitang order ke latum claim un lo la hello